I whakatau a Ngāti Whātua i ngā tau tata nei kia whakapaua e rātou te 100,000 tāra ia tau ki te whakahaere i wā rātou ake kaupapa whakanui i te Rā o Waitangi. Hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean, 10,000 tāngata ka tae atu ki te hui a Ngāti Whātua mō te Rā o Waitangi, ā, i tēnei tau he whakamīharotanga hou kei te haere. E whakatika ana i te papa mō te rā nui āpōpō. He huihuinga tangata i runga i te hari i te koa, ka mutu, ā, he kaupapa e kawe ana i ngā tini āhuaranga o te Tiriti o Waitangi. Hei tā Ngāti Whātua Ōrākei he rā tēnei mō te tini me te mano o Niu Tīreni. Arā noa atu ngā kaupapa pēnei me ngā toa hokomaha tae atu ki ngā kaupapa pārekareka mā ngā tamariki. Me te aha tērā hoki ētahi kaupapa hou kua whakaurungia i tēnei tau. I tēnei tau e hīkaka ana a Ngāti Whātua Rākei i te mea e whakatūria ana he pā hauora, me kī kia tae mai te tini me te mano ki te tirotiro i te tinana, he kore utu, e haere mai ana Smee Your Mea, Specsavers, NIB, ngā tohunga o ērā āhuaranga o te hauora. Ko House of Shem rātou ko Maimoa, ko Ihi, ko Troy Kingi, ko My Greatest Now me Te Puru o Tāmaki te hunga ka whakangahau i te marea. Ka mutu e akiaki ana rātou kia kaha te reo Māori. He rā mō te whānau. Ka mutu ko te kaupapa o te rā ko te reo Māori, nō reira kua, kua whakatauria e Ngāti Whātua Raka he ture ki te papatū waewae nei kia reo Māori ngā waiata o ngā, o ngā pēne waiata. Nau mai haere mai ki Ōkahu i te rā Waitangi. Hei te 10 karaka i te ata o āpōpō ka rere te reo rāhiri ki te hākerekere. Ka mutu ka kapi te huinga tāngata hei te toru karaka i te ahiahi. Te Okiwa McLean, Te Karere.